Sarklong. Chomkan dunde ma ho? Donatlo. Ronghang hem he. Dunang, dunang, kevanglo. Vang-o dei ho, nutrai kedamlo. O Ronghang hem achomangkan. Lita laso kan duna. Lita laso kan duna. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Moikro arong along Thangthang achiklo niphai 24 pen 27 niphli an Karlitang Rongkehai Ronghang, Karlitang Kaku Ingtipi lapen Karlitang Klimbarson Ronghang atum aphan chom rongme kaperap mate karhi pon. Niphai 24 kechengsi arni lake aru kehum aningve kanso pedo ponlo. Adunthu 25 arni arong kapedo aningve kanso padu pedo ponlo. Nithom kechok 26 arni lake Langtuk Harne Chomkan aningve kanpi pedo ponlo. Lapen kejutsi niphai 27 arni lake arong kethon aningve nihu chingki pedo ponlo. Karlitang Rongkehai Ronghang lapen Karlitang Kaku Ingtipi lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphu lapen aphilo. Langtuk Harne Chomkan along karhi pon aphai lake Karlitang Rongkehai Ronghang, Karlitang Kaku Ingtipi lapen Karlitang Klimbarson Ronghang bang kethom atum aphansi chom rongme perap ponlo. Chomkan kopi apotsi klem nangkok ma, non ove kimi atum penang kachinine do. Labangso keklem pon nangkok athe abangke Karbi aron barim aron mate ajutang ateng pen pulote kithitang amonit aphan chom rongme kaperap dunji pulote chomkan klemvek nangji. Chomkan klempipe tik ke chom rongme kedodun longji aphan chom aroi kapdun longle. Lasi kithitang amonit akarjong chom rongme kapedodun longji aphansi chomkan klem nangkok. Chomkan lake sonthom do. Kechengsi kangdai nai abangke kan plapla pu henlo. Lapen ingtui muchot Langtuk Chomkan pu henlo. Lapen kangtui nai abangke Langtuk Harne Chomkan pu henlo. Pudame Nilip ahavar mate Chokihola ahavar along chomkan pu keklemkle ningkan 20 bak ta dolo pusi rat atum chethan. Niphai 26 Langtuk Harne Chomkan arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang setame chetongdunsi mohut apharman luk Langtuk Harne Chomkan aluthui CEM arideng pensi ingpu ponlo. Lapen aman kedo kethe kiding atum penang an chetongdunsi alir acham pen pidun. ke kan, Langtuk kekan lo, Langtuk Hane kekan lo, lapen ningve kekan dia lo. Lasi bangso achomkan, parnisi niphai 24 arni pensi chenglo, niphai 24 arni si aru ihum lo, pen bangko bangko si pini abangke, Langtuk Hane kan lo, lapen bangko don, Rongkhelan lo. Lalu labangso achomkan abangke itum Karbi ajutang, Karbi aron. Karbi atum kithi tanglo pute chom rong me rap nangji. Chom rap nangji pu tangte, chomkan klemvek nangji. Lason lo si thi tang atum an tame chom arang roi parai kap dunong le. Sela bangso pakap aphan abangke itum Langtuk si chomkan klem nangji, lasi chomkan pason thom do. Kan pla pla do do, Langtuk chomkan do do, lapen Langtuk Harno lake. Kangtui ne, nei mate kethenei angdeng achomkan lo. Si pini dak keklem abangke labangso Langtuk Hane si klemlo. Nelitum keklem nangkok alamthe abangke lahelo, nelitum ahokpet abangke lake Ronghanghem achomangkan. Ronghanghem achomangkan, wa sitame Ronghanghem neli pu, neli pe, apo, ape atum lo, alangtum pinso osomar avedet. Ha neli pu atum ke akorte muti ta ave, ba ha neli pu aphu atum ta akorte muti apak ta ave. Po puvet kono, ako neli pu anta po puvet si dolo. Ako neli pu abangke pinso osomar ave. La osomar banghini avelo, don kedo neli pei lapen neli pinu dak Tokbihem lo, Tokbihem atum si kepathir lo, halabangso Ronghanghem abangke. Sitame hala Tokbihem abangke, halatum abangke kaprek aron, alangtum abangke Baptist aron si dokok amatsi tok keklem lo dak lo. Amatsi nelitum si chepatirpi pusi labangso ke Ronghanghem, pini ladak Ronghanghem pu so, neli phu ahipi along si Ronghanghem ahem kim thulo dak si, Ronghanghem hok pusi labangso achomkan keklem ponlo. Lalo lasi ladak nang bangso achomkan keklem along. Kenangsot pen dak Moikro arong arat atum, alangtum cherap to dunlo alangtum tame ipor nangkipi. Ladak pining abangke nangtum Rongker det aphi lo pulo tangte. Kopi arni si nangtum achomkan klemji ma, klem tame pusi nangtum lapu-an mane laso apor nangpidunlo. Si laso ateng si nelitum kaprek kaprek asai do pusi Rongker lo ta pi tame kaprek kaprek asai do ha Karbi Riso Sorong aji ta do. Lahai do pen ajoksi nelitum hai ko rapi. Ani ngai dunlo lapen pini an ke thom kechoklo, kechoklo. Lalo lasi labangso achomkan along chom tu jirpo jirpi pen chenglok, nangcherap nangchetong do, alangtum tangka maha pen chenglok, koson maha sai angdeng athe, jutang, kethang chinine, sa jutang kethe, atum mate jutang pen arap dunlo. Apar tame dak neli Duarbagori havar along kedo aron bari atum. Alangtum jutang kachinghon alam pen jutang pathir nangji pu amen pen alangtum nangchingrung si. Riso ejang atum ta dak nangcherap dun, mangthang jakong orang pen thoplut. Dak si dolo volunteer kedun kedang, pederong keron kedang nangcherap dunlo, lasi alangtum choro parlo. Lalo lapen apar tame pini dak laso achomkan atum CEM, Karbi Anglong CEM, Doctor Tuliram Ronghang alangli ta vang, alangli ta dak bangso achomkan aphan arni nangpidun pensi dak vanglo alangli dak. Sticker pai adunlo, chain thidunlo, lapen apar tame alangli kadokave arat atum aphan tame alangli chingki chethan kan si ansi jutang pangdang ni alam thelang ni ye lo. Lalo lasi dak neli havar along abangke chomkan keklem kle ke, adutin nangkethan brek tame ningkan 20 ke sosilo. Ayak tame ningkan thomkep, ningkan phlikep pen chomkan klem abang pinlo si lo. Sitame to la, ja no ningkan 20 ke. Dolo ningkan 20 aphi pensi labangso achomkan ladak klemlo pini. Lalo lasi laso dak kadokave kethang chethor mane theklongle atum do pusi, athe pini laso achomkan rong ketong ke do ke ha Diphu Taralangso festival theklong chocho. Sitame pini abangke ahokpet rong asar ahem, so, se Chengpasa ho ni. Chengpasan. Chengpasan pen nangdam si dak nangtum lo, angti kado nangkap lo. Si labangso abangke ahokpet ketheklong pini dak, si havar lo pen. Bo kevang Karbi Anglong penang adim ke dak kevang do, alangtum ta theklong lo. Si laso se labangso jutang kepangdang ko iban kan iban. Mane kadoi kata chuningri parlo. Oh, karlitang ke dak ke banghini do, neli phu Rongkehai Ronghang lapen neli phi do alangli Kaku Ingtipi, karlitang Kaku Ingtipi. Lalo sitame ko dolang ke Gilmerson Ronghang. Alangli abangke lason ta pen thalo, neli phu atum abangke dak ke so asu ajat avedet lo, nelitum avelo. Ronghang ke avedet lo, alangtum jutang lo si. Laso Ronghang hem parjap lo, laso Ronghang hem kepachikrong koi ke kaprek pasi nelitum chopha pon, cho-arni pon si labangso Ronghang hem nangpathirpi nangkok la chomkan isi kaphan. Si halabangso a-Ronghang asangho atum tame sopo akibi abang choi ko selang kota nang-ahi model lo. Lasi bang kethom lo. Ahokpet abangke Rongkhai Ronghang, Kaku Ingtipi lapen Gilmerson Ronghang, Ronghang sita bangso achomkan abang ingthurlo.